Ebantase, hayi, hlalani phantsi ke, sanhlala phantsi wethu. Seniyivile le yoba kuthiwa uPatrice Motsepe nyhani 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 ingathi iyenzeka le nto yakhe yobana ufuna uba ngupresident we-ANC? Seniyivile leyo? Because kuthiwa sana kukho ii-T-shirts eziprintwayo ngoku, noba zigqityiwe noprintwa, eziprintiweyo ekuthiwa savumelana okanye siyavumelana, something like that, but zibhalwe PM. Ndinixelele mna, PM 27. Ndinixelele, kuthiwa kukho into enjalo ebilayo kwi-ANC, and ke ngoku ubonakalise kanyhani khona laa ntetha. Niyamazi mos uFikile Mbalula, akayenzi laa nto kuthiwa kuthi ebekhe wayiadresa apha kuDisemba kwenye yezi ANC meetings zabo, wabe esithi into yokubana ndiyaniva nithetha ngoba kukho umntu ozawuba ngupresidenti, kwathini kwathini, xa ufuna uzophatha apha kwi-ANC kufuneke at least ube yimemba ye-ANC and ube active kuloo branch ukuyo, kwathini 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 kwathini. Uyambona uba mntakabawo uMbalula akathandi ncam le nto yoba kuthethwe ngoMotsepe ngathi nyhani nyhani uzawuba yipresidenti, caba ke ngoku lukhona uqhekeko kwapha kwi-ANC, because xa abanye ii-members ze-ANC zithetha ngoMotsepe, yena uMbalula besithi libalani ngaloo nto kaMotsepe. Phofu kwayena uMbalula uthi hayi, siyayitya straight imali yakhe, imali yakhe yona siyayitya, and nangoku into esiyifunayo kuyo uba makaphampe imali yakhe, senze le nto yezi local elections so that zihambe kakuhle le nto yezi local elections, asiyifuni yonke le nyuvadem azama uyenza. Kutsho uMbalula ke bantase, utsho ngoPatrice, uthi uPatrice makabhatale qha, yabo, ayeke yonke le nto afuna uyenza yoba ngupresident, yabo. Because guys, xa uthi ufake iflekeke kwi-ANC ke nyhani, i-potential president yabo nguMashatile mos, who is the deputy president at the moment, but kuthiwa lowo bantase uba abe ngu-deputy president kuthiwa akayo backstep, akayo, kutsho abantu baphaa kwi-ANC, kutsho abantu baphaa bathi heyi, lowo ukuba abe bekanti uyafika nakuloo nto yoba abe ngu-deputy president, kuthiwa ebesithi xa esithi ufumene itshansi akuthi apha emqolo, backstep, aphume kuangene komnye, aphume kuangene komnye. So kuthiwa bantase ke ngoku yena eyakhe lowo yena ayifuni nothethwa because abantu bayamazi and abafuni nombona because ubetraye abantu abanintsi for uba abe ngu-deputy president, yava. Sithethe ke ngoku ngoFikile Mbalula. I think uFikile Mbalula nguye ozibonayo ngokuba hayi, akekho omnye umntu oshiyekileyo, akekho omnye umntu oshiyekileyo, ndim ndedwa, and kaloku njenge-inheritance ufuna uba ithwe kuye laa presidency ye-ANC. Asingendawo ke bangayenza loo nto bafuna uyenza nge-ANC yabo, asingendawo thina, but into endifuna uthetha ngayo yile kaMotsepe. So ke ngoku bantase, mna xa ndiva le nto kaMotsepe ndiqonda, hayi man, uMotsepe is doing so well. Why uza, even if ufuna ungena kwi-politics, why uzawufuna ungena nge-ANC, bra? Why uzawufuna ungena nge-ANC? Hayibo, ucinga all of a sudden sizabe excited sensitsho okay. Patrice, okay. But also uPatrice, guys, there was komnye unyaka, I think it was 2024, 2024, beneza meeting zabo ke zebhola and all of that. So ethetha phaa kukhona nalaa tata uneenwele ezi-orange, ethetha phaa esithi we love you as South Africa, kwathini kwathini, we want America to do well because we love you. Patrice, Patrice, andifuni uthetha into ezininzi, andifuni uthetha into ezininzi because uCupcake inintsi into ayenzileyo internationally, and ke ngoku xa sizaba nopresident thina ngoku ozokoyika phofu ayingopresident wethu, ngupresident we-ANC. Hayi, ndizawuthi president, ayisuka. Phofu ke bantase, wakhe wathi uJulius Malema bana uPatrice was imember ye-ANC, yabo, ekwi-legal team. Caba uPatrice ngokomthetho, ndiwaye ndisithi ngokomthetho, ngokweprofession, like uyiloya ngokwemfundo and all of that, yabo. So kuthiwa wayeyimember ye-legal team ye-ANC, yabo, but wathi woba phaa kulaa environment wabona uba hayi mani, ii-opportunities zinintsi endaweni ezinintsi, yabo, waba ke nto ke ngoku kule bhizinesi akuyo ngoku kanjalo. But uthi yena uJulius, and ndiyamazi kuJulius Malema, ndimthemba ukufa ke mna, ngingathi ze-history, ndithemba ukufa uJulius Malema. Uthi ke ngoku uJulius Malema, no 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 no,. Wayeyimemba ye-ANC yena okanye yimemba ye-ANC kwakude kudala, eyonto intsha leyo, and ke ngoku ekwi-legal team yaphaa. So ingenzeka kuthiwe, "Ye wethu, kuzawufuneka uthathe laa membership uyifake ezaa ayini zifakwayo xa kuvuswa umntu, then uhambe uyovusa i-ANC ngeza ayini." Mhlawumbi kwenzeke into enjalo ke, bantase, because sana, would you vote for Patrice Motsepe as i-president ye-country ke xa sesiyithethela phantsi ke, xa sinothiwa, because asinazi options zinintsi guys, ii-options zethu zi-limited, because abanye ngoku baphuma izithuba bafuna uvotela laa mlungu u-OMP? Like wena, would you vote for Patrice xa sekuthethwa lapha? Okay, let's say ke ngoku phaa kwi-ANC, yho, izawuba bad le example ndifuna uyenza. A-a, masiyekeni, masiyekeni. But would you vote for Patrice?